ederim. Sana da geldi. Teşekkür ederim. Bu neye benziyor? Bu peki. Sen acaba mutlu musun? Bak ne çıktı. Bak böyle. Evet, yarışmamız başlıyor. Bütün yarışmacıları buraya alalım. Kaç yaşındasınız? En sevdiğiniz. Right. Bravo. Evet. Abla sana atacak. Sen bana atacaksın, ben adaya atacağım. Tamam mı? Hayır. Evet, onu da sen tutabilirsin. Adaya nasıl atıyorsun? And she says, "You're here." She thinks, "Oh my God, you're gonna leave Odette, the stupid French girl." Yeah. And then he doesn't. And they're in a hotel. Okay, yes, he was rich, expensive, without limits, adventures that she went on with the. Yeah. And where his friend, like his This friends. was his batch. I think it was Slim Jim, and I was like, this isn't neat, you know. And I think. Kıyamam sana ben. Yan yan yüzüyor salak ya. Phoebs, sen ne yapıyorsun burada? Uyu artık annem, uyu. Uyumayacağım ben. Uyumayacağım ben. And thank me. There is literally nothing you could say that would make me do that. Beceriksizle yıkılıyorsunuz bu boy post boyundan. You knew that you had to talk to him when you asked me to come over. Yes, but I didn't know the man only spoke in paragraphs. To court. She needed to be. I was always jealous of that. Of her. I guess that's why my parents. Don't say that. With a wicked hangover and. I have too. A couple days ago I found. Şu an izlediğimi anlıyorum ya bakmadan. Kendimi ultra İngilizce biliyormuş gibi hissediyorum ama basit bir İngilizce kullanıyorlar ama olsun anlıyorum. Şunu yeni aldım dün. There's something that you don't know. And
help it. Everything just feels dirty. Well, let's go downstairs, have a glass of wine. Or scotch. Absinthe. He was a coach at our children's school. Count it if you like. That's okay. Bunlar ne Kabul var ediyorum. çaldığını. Good. And I guess I won't be seeing you again. I guess not. Hey, Jen, it's me. Hey, don't worry, it's taken care of. Mom! Mom! Nothing. I'm good. Weirdest thing. Janet showed up out of nowhere and gave me an envelope filled. Ben biliyordum. Ben sizin tekrardan birlikte olacağınız, barışacağınıza adım kadar eminim. Çok az kalmış. Tamam oldu.